Cuaca mah cerah banget sih nih. Duh. Assalamualaikum. Salam. Kebetulan nih ada Bang Juling. Ada apa ya? Nah, ini kita ada perlu sama Bang Juling. Aduh, perlu apa ya? Nah, Aduh, ada udah biarin kita di sini aja. Ya apa ini? Ngomong-ngomong gimana kabar? Ya kabar sih begini sehat, cuman katanya kosong. Oh, ini kita lagi perlu duit. Buat apaan? Tadi motor ini ada keperluan mendadak kita. Lah, situ mah tahu aja. Gua habis jual itu bonsai. Tuh lihat bonsai gua habis. Iya itu. Gua jualin. Lu kayak orang punya indigo aja lu. Iya ini. Indigo apa-apa tuh? Ya pokoknya begitulah. Tahu-tahu begituan. Ya begitulah. Baru gede sih mas, cuma 1.000 doang. 1.000. Iya, Ini motor lo apa bukan? motor saya ya. Benar tuh lihat plat serinya. Ntar kalau lu mau berangkat main kondangan lu bawa motor siapa? Pinjem lagi Bang Yuling. Bisa bae lu. Tenang, bensin ntar saya beliin. Kalau 1.000 mah ada sih. Iya 1.000 wae, emang butuhnya 1.000 sih. Bentar dulu dah, gua beli dulu ya. Ya. Alhamdulillah Bang Joling punya juga simpenan, gue perluin ada dia. Udah pusing-pusing gue nyarinya. Nih, Bro, 1.000. Ya, makasih Buat nih. apaan sih lu? Kayaknya butuh banget. Ini ada perluan mendadak. Ngomong-ngomong kita buru-buru nih. Kuncinya mana itu? Oh iya, saya lupa ini. Aduh. Ini kuncinya. Ya, kalau gitu saya pamitan dulu ya. Oke. Makasih ya. Makasih. Lumayan. Iya, ada apa? Gua mau nanya nih. Ya. Lu punya foto orang yang mukanya mirip sama gua? Ya, harus saya lihat dulu ya. Ada nih, saya kirimin ya. Di WA, di WA. Ya. Biar cepet. Udah saya kirim. Udah masuk belum? Tolong. Sinyal gua muter apa ini? Katanya habis kali. Nah, udah tuh, udah. Udah ya? Saya kirim. Ya, makasih ya. Makasih. Assalamualaikum. Salam. Ah, mendingan gua kebelor ah, gua cari ini orang. Gua mau nanya-nanya. Siapa be? Ada yang kenal. Mumpung ada motor ini. Ah. Hari-hari menjala ikan, ikannya di jalan di tengah muara. Setiap hari mencari makan, makannya dicari menjual suara. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, norai menghibur Anda. Assalamualaikum. Iya, ini ya. Mohon maaf ya, mohon maaf. Pasti bocor. Pasti gua kenal sama orang. Gimana, Bang? Ya, Ya. pasti bagaimana? Makasih Bang ya. Ya. Pinggir kali ada. Ada lu. Iya. Ya, Bang, kunci ya. Jangan nyebrang, kali jembatan. Belum katanya. Caca Marica, Caca Marica, norai menghibur. Mas. Coba nanti keblor aja. Lu sana ya tadi ya? Iya. Makasih Bang ya. Iya. Jalan-jalan ke pasar baru. Jangan lupa beli kedondong. Paling enak pengantin baru masuk ke kamar minta digendong. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, Morai menghibur Anda. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, Morai menghibur Anda. Soraklah sorak, Belanda pesta, makanlah mangga seiris manis, kirimlah surat tandanya cinta, belum dibaca sudah menangis. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, Norai Tersono. Sini tanya sama yang ngatu, katanya di belor. Nanya sama yang di warung, di belor juga. Nanya sama tukang rokok, di sono. Tapi ketemu-temu ini gua. Di sini gua lah. Pengen dulu dah. Siapa tahu dia lewat. Ling, Ya, dari mana lu, Cang? Habis muter be saya mau nyari rokok. Nggak Bang Jul sini kira-kira ngapain? Tadi gua muter-muter nanya sono sini, katanya di belor. Nanya sama tukang rokok, di belor juga. Nanya sama orang nongkrong, di belor. Nanya apaan emang? Nanya itu orang yang mukanya sama sama gua. Oh, yang waktu pagi-pagi itu lewat. Iya, itu gua minta nomornya sama si bro. Udah Dia dapat, tapi. udah dapat fotonya. Dia moto di dekat warung, dia moto itu ada di fotonya. Tapi katanya nunjukin ke blor lagi, blor lagi. Gua belum ketemu-temu ini. Dia gua gendong dia di sini. Siapa tahu be dia lewat. Tapi nanya-nanya kan semuanya. Dia nanya. Emang motor bagus. Iya itu, tapi susah banget hidupinnya. Belum bener apa? Iya, dari tadi. Karena mati itu. Tadi sono hampir-hampir kagak mau hidup. Coba jajal, jajal, jajal. Tahu itu tuh. Coba dicoba lagi. Coba jajal. Ini kan hidup, Bang Juli. Iya itu. Tuh, ya kan? Iya ya. Kagak mau nyala. Bensinnya kali. Bensin Full. full ya. Gak ada yang si Bro ini. Nah, lu nggak bro lah. Udah kan saya cari dah kalau ketemu ya. Satu lagi ya. Kita kalau lu sono jalan sono ketemu si bro. Iya. Udah rusak nih. Gak ada ya. Ini motor bojol begini. Gak ada. Udah. Saya jadinya. Terus saya cariin dah. Ya, tunggu sini ya. Iya. Tungguin lagi dah. Ini. Banyak tuh, eh. Iya ini. Tuh, merahan semua. 10 lembar. Biasa, terakhir aku ke kopi-kopi rokok mah. Mau? Kosong. Ayo, warung. Bener nih. Ayo, ke warung. Ngomong itu dari mana lo? Habis jadi motor. Gak ada motor. Iya. Oh iya gua. Bang Juli ini motor lu ya? Motornya rusak no. Rusak. Motor rusak lu gade. Nah, dia di warung no. Udah gua ke orang hilang no. Gimana? Ayo di warung sana pada Ya, ogah gua. Nyari rokok gua. Ada weh, Bang Juli motor sudah mati lagi. Lama amat ya, Cicak. Ketemu orang dia nih sama si Breo. Mana tadi Bang Juling? Katanya motornya rusak. Juling, Bro, katanya motornya mati. Iya ini, gua nungguin lu di sini lama banget. Ada Orang dulu situ ya motornya yuk. Ya, orang enak di jalanan. Nih, coba ya. Oh, kan? Coba sih, coba. Minggir. Apanya Bang Juling? Bensinnya habis kali. Bensinnya habis gue isi tuh, Pul. Kaca spionnya miring nih, benerin dulu. Banyak bener, Bang. Orang kempes. Apanya tuh kalau begitu tuh? Duh, bingung saya juga ini. Kemarin-kemarin hidup orang motornya. Hidup Bang, makanya saya gak ada ke abang. Ya gue baru mau transit dari sana ke sini, motor mati, susah banget nyalainnya. Sekarang orang hidup. Tadi lu ketemu si Icang ora? Oh iya, baru ingat saya. Di sono tadi ketemu. Lu si Icangnya kemana sekarang? Katanya beli rokok. Di rokok. Iya. Saya banget sih kocak, bukan langsung kemana dibantuin gue nih. Motor, dorong-dorong kek. Terus kemana nih kita ini motor? Udah, kita bawa ke bengkel aja. Ke bengkel. Iya. Yuk. Ayo, dorong. Bantuin dorong. Bang, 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 bang. Ya. Motor nyala, Bang. Lah iya nih hidup. Tadi katanya mati. Apaan ya kok bisa hidup? Nggak tahu, coba dicek lagi. Yaudah kita ke rumah yuk, kita cek yuk. Ayo, lah, berangkat. Enak di sini jalanan. Ya, banyak orang. Ayo, gas. Jangan pakai rem. Buset. Soalnya si Juling sama si Ibrahim katanya motor mati. Harus mengganggu.